Shalom man banta kita kerina, mari siorati ka bas bahan PA Moriata. Mari sibuka Pustaka Si Badia i bas 1 Timotius 2 ayat 5, 1 Timotius 2 ayat 8 seh i bas ayat 15. 1 Timotius 2 ayat 8 seh i bas 15. Bagenda katana, "Sura-surangku, gelah kerina dilaki amin i japa pe ertoto min man Dibata, kerina min erkemalangen man Dibata, janah ertoto ngelipat tanna alu la lit i bas ia ate nembeh ras perubaten. Bage pe si diberu, mehamat dingen mehuli min peruisna, potongen bukna sederhana saja, ola make perhiasen ntah emas ntah mutiara, ntah pakaian-pakaian si meherga, tapi cidahkenlah perbahanen si mehuli, si sentudu ras sekalak diberu si ngaku maka ia nembah man Dibata. Diberu arus erlajar alu megi-megi saja, ola njabapi. La ateku senang diberu ngajar ntah pe erkuasa nandangi dilaki. Ia harus sinik-sinik saja, sebab Adam nge lebe ijadiken Dibata, e maka Hawa. Janah labo Adam si kena tipu, tapi diberu e nge, janah ia nge si ngelanggar pedah Dibata. Tapi sekalak diberu selamat nge arah ia mupus, adi tutus atena, erkiniteken, erkeleng ate dingen nggeluh badia, janah mehamat." Sentenda. Jadi, si jadi tema i bas PA Morianta enda e me etika berpakaian. Man banta kita kerina, pakaian biasana banci ikataken menunjukkan identitas sekalak manusia. Contohna, adi lit idah kalak berpakaian seragam polisi, mis ikataken, "Ih, ia sekalak polisi." Adi me lit ka anak-anak mentas pakaianna seragam sekolah, ia enda anak sekolah. E makana secara sengaja ntah pe tidak sengaja situhuna i bas kita berpakaian e mencerminkan identitasta, termasuk pe i bas pakaian sehari-hari. Uga kita berpakaian, uga kita makeken uista, enda situhuna menunjukkan identitas sekaligus secara tidak sengaja kepribadianta i bas ndalani kegeluhen enda. E maka, i bas kitab 1 Timotius 2 ayat 8 seh 15 enda, enda sada persinget Paulus man Timotius gelah mpeseh pengajaren man perpulungen Epesus i bas paksa si melala enggo ngaloken pengajaren-pengajaren si papak. Seh maka pengajaren si papak e enggo mempengaruhi hidupna, baik i bas hubungan sosial, termasuk i bas berpakaian, termasuk pe i bas peribadahen. E maka ipersingeti Rasul Paulus gelah min ipeseh Timotius maka adi beribadah ntah pe nehken pertoton man Tuhan Dibata, haruslah teridah alu kehamaten, baik i bas berpakaian, bage pe sikap hidup. Terlebih i bas paksa si e, e me pertama ikataken man dilaki. I bas ia ertoto harus ngelipat tanna, seh maka i bas ia ertoto man Tuhan Dibata e, la lit i bas ia ate nembeh ras perubaten. Maksudna, baiklah i bas pertoton e, i bas sanga ertoto e memang lit i bas situasi si lit dame. Lit i bas situasi hati yang tulus, alu bulat ukur nandangi Tuhan Dibata. E maka, alu ngelipat tan dingen la lit i bas ia perubaten, tentu saja e ngatakenca bahwa tuhu-tuhu i bas ia ertoto man Tuhan Dibata fokus, janah igejapkenna bahwa ia ngerana man Tuhan Dibata. Adi umpamana lit sangana lit i bas perubaten ntah pe pertentangen, banci sibandingken uga sikap i bas ertoto e. Mungkin saja inget si ah, inget si e, lanai fokus janah lanai pe ertorosen i bas mungkin sanga ertoto e pe. E maka si peduaken ipersingeti e me man diberu. I ja diberu pada paksa si e enggo melala ka ngaloken pengajaren si papak seh maka Diberu-diberu i bas paksa si e pe enggo secara tidak langsung enggo terperalat i bas pengajaren-pengajaren si papak i bas ndelani kegeluhenna. E maka ipersingeti Paulus man Timotius gelah pesehna man perpulungen Epesus i bas paksa si e, ikatakenna man diberu, bage pe si diberu mehamat dingen mehuli min peruisna. Adi banci sibayangken uga nge peruis si mehamat dingen mehuli. Tentu saja memang setiap daerah, setiap budaya berbeda-beda nge i bas keberadaan peruisna. Tapi si jelas, i bas kehamaten, i bas mehuli, i bas peruis e, secara umum standarna seri. E maka, i bas ngelakoken peruis e pe, banci je tuhu-tuhu teridah bahwa mencerminken sekalak diberu si dem alu kemalemen ate, si erkemalangen man Tuhan Dibata, seh maka i bas ia makeken uisna pe, ncidahken ia mehamat man kerina kalak. Nah, la bagi piga-piga si idah paksa genduari enda. Moria pe lit deba kurang gendek kapna uisna. Ntah kai alasenna, ai la kas teh kam, kin. Ya, lit kang deba, dakam, kurang ketat ka akapna pe i bas makeken uisna. Seh maka ntah uga sura-surana, langa kas iangka. Tapi si jelas bahwa i bas pakeanna si bage, memancing aspirasi ntah pe pemikiren kalak si ngidahsa. Adi mejile ka ia, adi metunggung ka akapna, maun-maun itambahina ka pe curak-curak, gelah guna mendapatkan perhatian nandangi kalak si deban. Adi bage berarti tujunna i bas ia memakeken uis e, e me gelah mendapatkan perhatian, pujian i bas kalak si deban nari. Padahal i jenda ikataken, i bas kita berpakaian e pe harus gelah banci menjadi kehamaten man kalak si deban, terlebih man Tuhan Dibata. Nah, jadi, i bas peruis e pe banci teridah mejile. Kenca ge si peduaken, si peteluken je ikatakenna, maka potongen bukna sederhana saja. Potongen buk si genduari enda pe enggo melala. Adi sidah potongen buk Moria, Moria kang ninte mungkin. Piga-piga i bas paksa genduari enda enggo kang meniru potongen dilaki, buk dilaki. Tapi la teta mamang, lit kang enda piga-piga dilaki sidah enggo meniru ka potongen buk diberu. E maka situhuna potongen buk e pe banci kataken melihatkan identitasna. Adi arah pudinen tuhu-tuhu memang diberu, adi arah diberu lebe pe tuhu-tuhu diberu. Banci sidah arah potongen buk basi. Tapi si jelas bahwa arah potongen buk e pe enda mencerminken i bas ia ndalani kegeluhenna i bas erkemalangen nandangi Tuhan Dibata dingen lit kehamaten man kerina kalak si lit i bas ia, ntah pe lingkungenna. E maka secara umum, adi diberu je ikataken i bas peribahasa, rambut adalah mahkota diberu. E maka la teta mamang, adi diberu rusurun enda merawat ntah pe menjaga i bas bukna, tapi si jelas bahwa jenda ipindoken alu sederhana saja. E maka, selanjutna ikatakenna, i bas si ola make perhiasan emas ntah pe mutiara, ntah paken-paken si meherga, enda pe ipersingeti, gelah ola make si e, sebab i bas ndalani kegeluhen enda labo e si terutama. Tapi si terutama e me uga arah tingkah laku, arah perbahanen, e teridah situhuna kemulian ras kemalemen ate nandangi Tuhan Dibata bage pe man kerina manusia. Janah i bas ayat 9 enda situhuna, bage pe si diberu mehamat dingen mehuli min peruisna, potongen bukna sederhana saja, ola make perhiasan ntah mutiara ntah paken-paken si meherga, enda menyinggung diberu i bas paksa si e, si memang pendahinna pe enggo ndauh papak. Contohna bagi paksa si genduari enda lit memang piga-piga diberu dahinna perlua-lua. Uga cara menggoda dilaki bage banna. E maka uga gelah meherga tawaren, bage ka banna. Jadi seh maka maun-maun je enggo encedai kegeluhen i tengah-tengah masyarakat. Man bandu kam Moria, i bas jaman gundari enda la kin lit perbagi dina idahndu? Tek kami maka sada pe Moria labo lit si bage, tapi diberu lit nge si bage, bage ia. Jadi enda me ipersingeti, seh maka tuhu-tuhu memang diberu e jadi ncidahken kemulian man Tuhan Dibata, terlebih i bas sanga nehken pertoton man Tuhan Dibata. Jadi labo arah tampilen luar e nge si pentingna, tapi memang arah tampilen pusuh ras perbahanen. Jadi i bas nehken pertoton man Tuhan Dibata, labo hanya sikap saja, baik i bas pribadi ras kepepakaian ras debanna, tapi memang i bas cara ndalankenca pe. I bas si e maka rikut ras perbahanen tuhu-tuhu teridah i bas ia ndalani kegeluhenna si ncidahken kemalemen ate dingen kehamaten. Janah je ikatakenna maka i bas sikap si diberu itekanken je lit memang ncidahken kehamaten dingen kemalemen ate, baik hubungen dengan perbulangen, orang tua ras debanna, ras debanna. Jadi, e maka bagi sanga ngaloken pasu-pasu pe da kam bage me kataken man si diberu. Oke. Uisndu makeken perhiasen cebol arah darat bage ngemken buk uisken uis mejile, nina, bage ia kira-kira kerjana. Jadi, e maka man bandu kam kerina Moria, enda me persingeti, maka mulai genduari nari semakin bertumbuh dan berkembanglah i bas kerna etika beruis. I bas nderani kegeluhen e, kepeken aminna pe daging kulanta nge enda si uisi, uis e pe uista, la banci ate-ateta. La ateta si uisi, umpamana, dagingta nge adi labo si uisi pe mula dadi si tuhuna, e gia enggo ka akap kalak motu i bas si e. E maka bas enda maka marilah man banta kita kerina, aminna pe i bas paksa situasi genduari enda, i bas nderani kegeluhen enda, melala tantangen ras hambatan, tetaplah kita banci ncidahken kehamaten i bas ruis, perbahan i bas ruis e ncidahken identitas, bage pe pemikiren, bage pe sifat hidup, seh maka iarapken maka man kerina Moria, sada pe i bas nderani kegeluhen enda la jadi batu antuken i bas peruisna. Bujur ras mejuah-juah.